le fescin te gorda? Oh, come on. Okay, so better go dus omid. So Owen P o Merchu is anam dumse agus better go vanam is go vanam ach curme me heen law reinos. Owen P o Merchu is anam dum agus tá mé leis an glob le fada an lá is sto le dem lean no pe go fada sam an móher agus ní raibh sin taí go mar an sport agus is sto raibh an bhige cean na cúsin gur hánig mé dín club agus leis an roiin fao sin bailach bí me lé leis an acadamh sin na páistí is áige ar ceir blian agus 8 blian a díis gach seachtain de an an ar bhín sé ceadathe agus comáile sin bhí me mar caihirirlach ar fa tamlín agus ní rólan agsúla gom sa club agus pel agus amát a lá rudí agsúla ach íoch arm caint ar seo mar gur siadimid gur sé táhaach so is go dig gachtain is sa club céim fá go me a géirí an Gaeilge bheith mar hanga an chuman agus cadí enid chun sin bhaintach. So Buanú na Gaeilges in nGaelchlub club. So sin conas go gínti imid go na Gaeilge in úsáid in our nGaelchlub. Tá mé gan leir fi reinintro í noch agus sin iad conas an Gaeilge úsáid le chur le líon na nimróí agus na goteála. So uaireanta bíon daoine buairthe go méidir go gcuineág sin siarmid ach tá réire mar eicimid leis na fórna fásta bíonn sé mar bhuntáiste nó mar rud an wa branian daoine mar rud an spéisiúil go Gaeilge going tagintí tugan go Gaeilge eolam agus chun chur lena go Gaeilge agus mar chéile le coteála. An sin tam go gaidir conas gur féidir le linn coteála ar bheag an Gaeilge teachtasteach sa chlub agus conas gur féidir ceirú lo. Agus an sin tam go leir chomá ar conas cultúr leir na Gaeilge chothú agus ausú a measc páistí agus dé. So very good as our mail a cash nilis an dasnoig o gweidi cashtina a ragart and shana quiz our skull. Well is again in a cave Tommy give right cohex size cooler a hort than scale show. Well is again in a cave tanga a lowert er down. This shavile shach gay tanga so hard their shacht meet a tanga. Because Captain G nach mega hard their céad tanga beo again céad blian or so no gomeshka go make better míle tanga beo again ní slú an míle tanga beo again céad blian agus an rud atá gceist going le Gaeilchlub sin i dedal na cainte tá sé cosú le Gaeilscoil achtan sport ní lech líon beag Gaeilchlub an ann tá ceann in Belfast agus tá ceann in Gaillimh leachalach lí agus Gaeil na Gaillimhe agus tá caintena ag i roiintáitina eile níos mó a chur. Tá hart ar 3 mhíle club CLG mór an méid agus seachas líon an I bheag acu sin a bhfuil an Gaeilge láidir an tú. Feictar doing nach ná brion an chur chuige dá hangach dá réir. Céim fá Gaeilge beidir gnéir chaint daoine, bíonn daoine caint fuaí ar cuasaí oidhreachta nó cultúr agus go maineann siad lena ar bhéinúlacht or identity agus an sin mar eicim ar beilbeag tá lán buntáistí bhain slé sin tá rud ar nós gur bhála daoine an crackh bheithú sa tanga nó le héad nó gur bíon tanga léironn siad agus tá lán daoine a going an nGaeltacht freisin. So céir de rinne an Gaeilge doing riamh agus tá picture gom de viaduct an sin agus beidir go Now actually on taggart what did the Romans ever do for us? Shock is na viaduct. Or shock is the viaduct agus na boir agus gachwad. Ach, uaireanta ní is agam an digan daoine cadíd na buntáistí bhaine leis an Gaeilge a bheith mar fríomh hanga an club nó a bheith mar hanga an club. Chuhíonn sé deathail. Bíonn daoine caint fuing sna meán, bíonn takeíocht a going as áitina timp na tíre, bíonn cur a going dogadí cummórt spell na Gaeltachta. Feimid achfuí breise Gaeilge, feimid agad, bíonn daoine fásta nniu ag teachcadí na fórna, so tá roinnfá fórna fásta bí me gimmert pelle agus amána degan á, nuair bhíon cad, agus tá commógaíocht agus pell na mána an freisin. Agus bíonn daoine nniu ag teachtú na fórna sin agus ag ceirúling tréálaí ana bhar na páistí óga freisin. Tagann daoine le scileanna éagsúla ó réimse an leathan rudaí, agus dúireachs trí céine go raníonn daoine an Gaeilge agus trí go raníonn daoine an Gaelscoil. Uaireanta bíonn sé beag an daoine stacra nó nílas acu cad éon scéil leis an Gaelscoil ach raníonn siad an Gaelscoil leis go sim acu sa cultúr nó go gapan siad go rud maithe. So tá na daoine seo le cumas éagsúla réimse éagsúla máta a going
agus tá tistí atá géirí an Gaeilge a bheith lárnach ina saoil. Agus comá tá rol idicis ag an goman, so ládríonn sin wit, tagan daoine thugann chun Gaeilge eolam agus imríonn siad spórt, nó bíonn siad ar na cuistí, nó ceiríonn siad in rudí éagsúla. Na hain ní raibh mé ó bhaig an spórt, dimar mé beagáí nuir mé níor tháinig na Gaeilge ar an bhód. Dúirt mé sin de síach tá Gaeilge gom agus bhrealam an spórt a rial agus ar an gcuí sin chuir mé leis an glub. Agus fiú an rud sin an líon an méid coachálathe an taobh maithagain tá annachcuid acu an. Agus dearman rud seo USP is an Gaeilge, no unique selling point, agus bhíon lucht gnó ag caiidfidh sin go minic ar an léana seo. So USP no buntáis de bhór is an Gaeilge, mar tagan srucha sé fan géid dár meantóirí fórna ó áitina las mo de leáin, so raníonn siad muid tuisciúil an Gaeilge again. Agus raníonn na céad tistí na Gaeilge de bhór bhfuil an theastaíonn seo again. Agus éiríonn daoine gníomhach linn, Pórtach linn tuisgur bhalla an Gaeilge le mar chuid dá saoil. So conas tá sé éascéis sin ar fad rá, conas cin inimid ceirú le déagóirí agus páistí a spreagadh le Gaeilge labhairt. So ceann na principal a bhíon na gcuings na Gaeilge an rud seo ar Dr. Tom Idicus, tuma isteach sa linn snámha agus Tom Idicus sin immersion education. Agus dar leis na hidachasóirí ar fad a bhíonn sa plé le cuasa Idicus Gaelteacht agus Gaelscoil agus a leid. Dearann siad gur bééis an bailachas fearr le ceirí duine cumas Gaeilge a bhaint amach agus gur féidir nó Gaeilge labhairt agus úsáid agus scríb. So an spruc a bhí na gcuing mar club ná cin inimid gasúir na páistí agus na daoine fásta a thuma. So go tradiisiúnta thosaí mar amach leis na fórna fásta, so bhí daoine fásta ag teacht agus bhí siad sin ar fad tar éis a ranú an Gaeilge labhairt. So beidir gur sin níos éasca ar bhealach an Gaeilge a bheith an tosaigh an sin. Ach nuair tá na páistí ag teacht thugann tasting me go méid an timpeallacht lá an Gaeilge, mar caiig learm a bhí ar Belga, go caiig muid an tanga a bheith an úsáid amháin ar an bórc agus gachrud a bhhain leis na páistí agus a bheith. Agus ní nó me gríir a céim fáach, tá réir ní éibrion an cur chuige dá hangach. So tá sé tábhaach go mín daoine chur aithne ar a chéile trí Gaeilge agus gur tanga nádúir leirí me de chéile. So bhrannig mé a roiint grúpi Gaeilge le déine a nairing gomalo ó héh an Gaeilge labhairt. Annig mé cláis na bhín, grúpa Gaeilge i char an tochar, atá gailbhar leis an glub sin Slacht Néil, bhfuil gar Harcíonn lo. Agus bhrannig mé cadíad na rudaí a chintíonn go nairing gomalo ó héh na tanga. Agus bíonn sais spirit an grúpa nasca leis an tanga, bíonn rial láidir Gaeilge go minic. Tugtar rólanna donna páistí nó donna déagóirí féin. Sin rud tábhachtach goléironn tú sais meas ar na páistí agus ar na déagóirí. Ach ag an am céine go dugad tú róldómh agus tríd an ról sin dómh, tugann si bhfuil tá smacht a gomsa féin ar má umpartanga. Scríanam a bheith i gceann na cláisí saoirí go tá cinelín cosúla cláis na bhín agus bíonn sais cineirí acu agus an gcuí sin smuoíonn tú na cineirí an páist. If you're páist ógs, bíonn siad okay, tá is luman rud seo, is lumantanga agus tá luach le agus cai mise rud ag níanamh chun é sin na chosint nó chuirn clín. Agus bíonn féinú lucht nasca leis an Gaeilge san grúp seo go minic. Agus bíonn tuma umláán, so agriítar gachrod san grúpi in Gaeilge. So cad é san spirit an chuman gas na Gaeilge. Sin bhfuil sé tábhachtach é seo a chur chun cín, so an sais féinúlacht atá going ná, an identity atá going mar club. Agus ceann na bailí gur féidir seo a dhéanamh ná a léirú den na daoine ar de uireann nó na páistí atágad féin, go bhfuil fór na fásta ann agus gohfuil me se go chat ann. Ní is agam cad tá sa chat sin. Ach tá sé tábhachtach páistí ó orna éagsúla a bheith ag sprí le fórna éagsúla. So sin rud atá me ag géirí a chuirn cín go mór freisin. Go bhfeiceann na páistí go bhfuil fórna eile an agus go club an agus go bhfuil rud níos mó gceist ná díreach an uird le na mana siad féin. Agus rud
chum se féin does go mór ar him play leis an achadh agus sin é rudí sa struchtúra thuirt den napáistí le diggin siad so taisbánam dóibh suúntas na Gaeilge agus derm céin club é seo agus derm siad na Gaeilge agus an sin dermró abrigi na Gaeilge bu agus is brala gachtain an mothú goil sin mar cuid de rud aigen. So is féidir an rud sin an tiiscin sin a thuirt a gcuoine gur cuid de rud aigen muid agus freisin an rud sin rudí nó is club lá Gaeilge mid aber más gádoling le dine nachhfuil leir Gaeilge ná lehéid. Bheith láidre an rud sin is club lá Gaeilge muid agus táid speisialt agus cap a broadú las sin. Tá me kaint beganí fao roint achfinní éagsúla nó resources éagsúla. So tá rangana agus scéimtanga agus mantóirí-tanga an agus taisbána mé roint in na postéirí termíocht agus foclíocht atá déanta goin. Agus tócha gohfuil muid a géirí freisin má tá termíocht faoi le ag tastal wet nó a bheith oran támuid an seo chun é sin a chur fáil. So má tá barní nó má tá físeán gur bháilh gnéanamís do héh chun gomíonn tú é seo nó cad an terma bhhain le seo nó cad é an bailachas fear le seo rá. Tá se féin brasás agus ein ceist mar sin a ragart agus roint an rudí. So seo roint denna rudí atá going tá sé gceiste an beidir físeán dhéanamh dó seo dus na tiismthirí. So seo díreach i géirí sa timpplacht a chruthú a thugann deis do beidir tiismthirí nachhfuil in ir sin Gaeilge acu I úsáid ar an taobh lína so seo maithan cailín maithan buachal maithú na Gaeilge bu agus feachtaí but rudí deasa dearfacha ní léonir dúilta chun sin tá sé táhachtach go gáí bheith dearfach agus sin roint rudí a bhhain beidir lena fórna níos fásta agus an sin beganí conspóireach beidir seo an anatomíocht nó cuidirna den cholann nó den chorp. Uair ní bhíon seo tá nána go seo an so an ballnasc cruiseach megus a géim an cad sin an cruciate ligament bhíonn si sin á bhriise gomininic sa fel idir chundé ar leid routine nó lehéid so ascail agus uillinn agus iad sin ar fad. So tá roint rudí mar sin an. Agus conas go spragamid an Gaeilge I measc na nimóí is óige. Well, imríomid roint sa cluichí tanga atá meascathe le cluichí sport. So tá rudí ar nós lecha gé. Agus a brathir an ís atá ar an bhirnlinn a bhfuil tú féinnig play. Is féidir roint in na cluichí seo a bhíú dú. So roint an rudí a dhéanam sin an acadam ná tugam na focail don na páistí. So túscach sé derm. Cad é seo? Come on, cad é seo slitar is an sin medium táid chun rith leis an slitar ar an gomáin ar fatamlin. Agus ag túsna seisiún dennim cínte an maníon de gachtain an siad teachtaisteach agus gur an ceistar ag géirí Gaeilge a chluistáil a rasfuil. Mar tá si teacht ó hímpelachtaí éagsúla agus tá muid ag géirí cínú ar tá si ar an bord buist leir an méid agus mar chuann tú iad leir Gaeilge. Fiú beagání ag an tús seans is mó an seans go mééis leir Gaeilge teisiú. Ní sé gní sin ní mór an Gaeilge ag roint den napáistí is óige ach an dréir mar aon sin sinna féhsín si go mór. Agus rud eile na athrá ar na focail, so uaireanta deirm an focail agus sin iarm orthfu rá tugtar mulla dus na páistí sa úsáid na Gaeilge le coolla mission duine seo leir lá Gaeilge agus tugtar amach is féidir ruúdir nó gramáin nó sticéir rud a thug mid amach ag an achadamh ná Gaeilge na seachtainna agus is dúisián beidir nach danach sé le duine fásta agus brala páistí. Is dearing go danach sé le duine fásta freisin. Is brala daoine ar aon siad ahantas, so Gaeilge na seachtainna agus chuann siad ar an gcuisneoir ar an fridge sa bháile ní si brasás leis. Kind fin rud seo is an tarmantanga no language sanctuary. So seo an rud a míimiid smuoine bhar orintanta. Bhín is sochangólacha nó sociolinguists seo daoine bhíonn sig smuoine bhar conas mar a úsáid an daoine tangacha agus an bailach céim fá nach go Gaeilge a leir ar fud na hair nó fiú sa Gaeltacht beidir bhfuil áitina an agus nach gluisfá mór an Gaeilge agus céim fátá sin. So rud atá ahananta ag na sochangólathe na sociolinguist seo ná go dastaíonn tarmantanga agus sin áitina bhfuil an Gaeilge a bháin in úsáid chun go méid si in uachtar.
agus go minic an rud dáhangach nó bilingual, go hanna vinnic an rud a hálíonn ná go nachraíonn si sin ar an méile. So an rud a bhíonn san ná bíon rud i nGaeilge ar fad agus éiríonn leis, nó bhíonn sé dáhangach ar fatamlíonn agus an sin i méile óháin go handtapí. Agus níor nach bhfuil cóirla nó takeíocht an tucaigh an béirle isteach. Sin é sais an nós. Tuisc bhfuil béirle ag nach bhfuair gachtainna sa tír agus tuisc uair dat daoine ag fálam Gaeilge an lehéid tá an rud sin an tucaigh an béirle isteach mar a mí mid cuairmach. Ach mar luamar ar beall an Gaeilge ceann na buan na mór atá is USP dar gréad atá. So cámuid é sin ahand mar bhua agus é sin a chosint agus a curtain cín agus tá ról agin ar fad é sin dhéanamh. Uaireanta bíon cloise mé go méidir go gapan daoine is dacród freise an Gaeilge aber má tá géirí cabhir á le rud éigean nó banistóir nó rud éigean. Beidir bhfuil sé gin ar fá cai mé duine bhfuil eolas acu an sport agus duine bhfuil eolas acu an Gaeilge agus is rud breise. Ach a bhíorne tá irid sin daoine ag teachtugin. So sin gur trocha sé fan géad denna banistóirí a hagan hugging. Tá si teachtugin ó taobh mo de leáin. So is daoine iad sin bhfuil atá chur sime sa Gaeilge agus I déanamh iirecht freise teachtugin. So is bua atá agus in san tarmantanga sin is godling bheith ag plé leis an tomiid agus nó tuma umlán. Ní aga mar tána leanaí seo beidir beáin fáilte mar atá gachrad fi láthir. So chunas cadre bheith aistú go Gaeilge. So uaireanta cloise mit an ruise so tá tistí gan Gaeilge i géirí ceirú. Agus mín daoine ag rá, well, tá mis faoi bhrú nó tá an faoi bhrú so caiig an duine seo, camad an duine seo á. Ach ní héon freigra a rá fáilrá isteach agus is cum mar ó Gaeilge got. Mar sa cá sin caiilimid an USB sin atá going. Is caiilimid na rudí maithe ar fad hagansas sin. An deathil agus daoine teacht amháin éagsúla agus takeíocht agus airgid fiú agus rudí mar sin. Ach caimuid cabhir agus cóirla agus cumasú so enabling se a dhéanamh ar na skillan atanga atá ag na daoine sin agus an sin trí sin ceirú le póirt níos mó leachas cuman. Tá roiint daoine fiú nach go Gaeilge ionintach acu ach tá gachtainine sa timpplacht timppla ar an glob ag géirí an Gaeilge ausú agus caimuid ceirú le sin dhéanamh níos mó. So aber I gás éigen mar seo go bhfuil glachimid leis go an obair becógameach an tréinál ar fád ar nói tá sé sin ar fád an Gaeilge. Ach an obair taobh muid an fork beidir go banistóir amháin agus beidir go cúntóir duine amháin a ceirú agus beidir nach go Gaeilge ionintach acu sin. Agus beidir go na cruinnithe idir an banistóir sin agus an cúntóir an méile. Conas an bhfuil sin go maith nó an cad a hála agin sin. So má bhreaníonn mé ar an eolas atá going on tuchangóliacht nó na sociolinguists. Tá is a going an rud a hálíonn an sin ná cluisin páistí é sin nó an sin bíon ar an duine sin na seisiú na hógáil agus an rud a hálíonn sin go lua agus go hana tapig bíon gachar de méile. So nuair eicimid rud éigen mar sin tá méid géirí sais sanú a dhéanamh ar sin nó definí cadtá hálíonn seo agus plání dhéanamh chun dul an gceich leis. So aber go rud éigen mar sin so caiimid banistíocht tanga dhéanamh ar sin language managing dhéanamh mar sin. So mátá cúntóir agus banistóir I mún cruinnithe as béirle taobh mud an fork. Caiimid plán a chur le chéile conas é sin aber well mátá agla ar gon éigen go Gaeilge an lá go beidir go me cruinniú amháin I méile gach trí ceir a bhí nó éigen. Ach seachas sin go mín siad an Gaeilge. Mar tá rud eile an tá sé dachar Gaeilge a eolam mar a bhfuil deisina tumtha an. So má tá duine le Gaeilge lag agus má tá an banistóir eile dúir go rá óia tá sé go bra déanamh é seo a méile. Ní bhíon deis riamh ag an duine iad hain a chumas atá an total immersion. Agus sin ceann duine rudí a chintíonn gur féad le daoine an tanga eolam. So aber rud eile a háirlíonn go minic ar na fórna fásta ná tagan duine nua agus ní higann siad sais an dynamic tanga nó ní higann siad sais céin cultúr atá going sa club agus beidir go leabhar díos aber dearing hey conas táú
is mis own is there how's it going? Yeah, I'm John no parent. Agus de bhórga digim sais an rud seo faoi hrútanga, dating an duine a raggart I méle, ach tuigim chun go gcuineóid an Gaeilge mar bhuaad ar gcuid, caiig mise an duine sin a raggart an Gaeilge. Rá chunas John is anam dit, íon gur fád agus cadastic John. Very generally, I'm from Cork, no parents. And so it's Kirkig. It's Kane out of Kirkig. Was in Shin Bedrigan John. Bali of Biog there, Vanna. Nils Balin colleague in some cautious. Cloch no kate. So the Rudy machine on. So Urente Balin Shishin la Aspa Munina, again din and Nakul Grega Homashinako. No Aspa Tahi Veg Lart. Ach, on Rud Kinalin. A chrohiíoch na fór na fásta ná go raibh the word raibh gach duine leir Gaeilge so is bhóigh daoine nach bhéh fá béir le leirt siúd beidir na daoine nuan á leid so glach siad leis an bud sin so camid so uaireanta brean daoine mí compórdach bíonn sé sais uncomfortable ach tagan fás agus ferbert óbheith mí compórdach so ní féidir tanga eolam gan a bheith leirt so uaireanta cluisean daoine gra like I'm great at the Irish apart from the speaking. Ach, an rud that wet na beg lart. Agus few mata tu an lag agus my yentig botu. An rud that wet na behen an cora biogi and egin tu sin togal sin. So an rud sin urint der dini kahamed gachwer de beg da hangach no leid. Ach, da rear mar leri min sin mata med giri dini bheith ann an tanga eilm sa club, caig rudí a bheith Gaeilge, unisgur féidir le daoine fáilm. So tagan daoine hugging chun a bheith an Gaeilge leirt, agus chun a bheith an í a eilm. Agus so dábhrí sin cahamid cínú gur mar sin atá cuasa. So seo rud a raibh dahí de butléir ag obair. So seo bóthar ra an eilm óra. So cinál road to success, mata tú fáilm. So beidir mata duine ceir le fern ó mata simig tiismór ceir le fern. Tá sin sin amach ag an mún tá bunolalas acu beidir go conas atá tú agus Seán is anam domaraolalas acu. Agus tá siad I géirí dul sús go dtí caintú ar compórdach. Agus seohíad na céimne atá leagathe amach a gcuinge a dearans leat céin dul chun cín atá dhéanamh, céin progress atá déanamh. So tusnaíonn tú amach ag cloch fíle hain le bun sóisiúil. So sin dearc na rudí nos conas tá tú tá mé go má sin beidir má tá tú dul sús go dtí cloch fíle dó tá tú ceirú le session tréinála agus tá roinnt achfaní an gur féil an tuairta aon duine atá géirí a lehéad an uclíocht ar fád a bhaine sa tréiná. So churann tú an curigí an líráid seo, stupigí an seo, seacaí an seo, caihann siad an líráid, léimann siad san air, bearn siad braimer an líráid, tá na habartí sin ar fád a going. Agus unisgur féidir daoine ach tá I géirí go meach seo mar spruch ag aon duine nachhfuil an cumastanga cho láidir is gur bháiló. Unisgur féidir le cinálín de réir a chéile agus a rá, well an céad rud eile tá gur bugaráig agus a bheith an sesiún omláin I dhéanamh lum féin. Agus caiig mé clachta dhéanamh ar na termí sin agus beidir tá rudí eile an na rangine agus an scéimtanga agus an nantóiritanga agus mé féin mata aon duine géirí ceir a géin faointe tá mé brasásta aon ceiste raigart nó córá a bheith gom. Ach tá rudí sin ar fád a géirí cinálín tacht a rasclín rud seo agus ceir le daoine bugad aráig ó bhunolalas go dtí an caintú ar compórdach an sin. Sin é pléite seans gur léim mé thar cúpla leathanach agus mé dul tríd ach flé mé conas an Gaeilge úsáid le cur le líon na nimráids coachála. Conas gur féidir le coachála ar bheag an Gaeilge teachta isteach sa club, conas cultúr leirt na Gaeilge chothú I meas déagóirí